Dzirobotho a dzi shumi. Kanzhi ndi tshone tshiga tsha u thoma u sumbedza uri a huna muḓagasi. Mabindu a ngaho iḽi a khou vhaisala vhukuma nga tshiimo itshi. It affects us immediately as, you know, most of our tenants don't have generators. So we're at the moment on generator at the fuel price, everything that every day that it's an inconvenience. Feme iyi ya vhubveledzi yo ḓitika nga muḓagasi uri vha kone u isa tshumelo yavho kha vharengi. Musi hu na zwa u khauwa-khauwa muḓagasi u tshi khou sielisanwa, zwoṱhe zwi tou ima tsere. Na u lengiswa u vhuyedzedzwa tshiimo ngonani kana u fungwa hafhu ha muḓagasi zwi ṋaṋa u vha vhangela thaidzo. Everything that I do requires power. So immediately when the power cuts, I'm sitting down. There's nothing else that I can try to do waiting for load shedding. Fhedziha, hu na u femuluwa nyana kha vhadzulapo. Zwa u khauwa-khauwa muḓagasi ha luṱa lwa vhuṋa zwi dovha zwa kwama tshifhinga tsha u dzima muḓagasi uyo nga ṅwambo wa thaidzo dzo vhangwaho nga dzimvula khulwane na mutsho u rotholaho. Vha City Power vha khou sasaladziwa tshoṱhe kha u dzhia havho tshifhinga u funga hafhu muḓagasi kha vhuṅwe vhupo. Vhone vha ri u lenga uho kanzhi zwi vhangwa nga tshinyalelo yo vhaho hone musi hu si na muḓagasi. Our schedule in terms of load shedding is standard and aligned to that one of Eskom. The delays in the restoration could be due to a number of reasons. Most of our infrastructure or substations cannot be remotely switched on and off. We have to basically drive physically to some of these substations to switch on. Musi zwi zwo ralo, vha masipala wa Tshwane vha ri themamveledziso ya kale ndi tshiṅwe tsha zwithu zwine zwa khou vha lengisa uri vha funge hafhu muḓagasi. Vha ri u fhambana ha zwifhinga izwo zwi khou vhangwa nga u khauwa-khauwa ha muḓagasi lwa tshihaḓu, nga maanḓa kha luṱa lwa vhuṋa kana stage 4, zwine zwa konḓa vhukuma uri vha funge nga tshifhinga itsho tsho tiwaho. Musi vha tshi khou ṋekedza tshipitshi tshavho tsha u amba na vhadzulapo, vha masipala wa Tshwane khathihi na masipala wa Johannesburg vho ḓifhima u wana nḓila dza khwine dza u tandulula thaidzo iyi ya muḓagasi. Vha khou ita na u shumana na u ṱoḓana na vhaṅwe vhabveledzi vha muḓagasi arali zwi tshi konadzea, khathihi na u khwinisa zwiṱitshi zwo no vhaho zwa kale.